Di sini adalah Cidayu atau di sampingnya Bougainville. Ini di Jalan Bougainville ya. Dan ini ada satu kolam dan di dalam ada sebuah tempat seperti rumah yang bekas sembayang atau bekas pekong, dan di dalamnya fasilitasnya udah berantakan seperti itu ya, karena ini bekas dulu pelihara ikan atau ternak ikan di dalamnya, karena udah nggak berfungsi lagi karena nggak dipakai lagi. Dan di dalamnya sepertinya ada suara aneh gitu. Kalau kita dekatin dia akan berbunyi ya. Kita coba tes nanti gimana hasilnya. Kita coba masuk ke dalam, dan nanti kita jangan ngomong dulu ya karena suaranya terdengar dari luar, dan kalau kita masuk otomatis akan berhenti bunyi atau suara tersebut. Dan kita coba deketin bagaimana hasilnya. Kita coba. Nanti ini ada sebuah rumah atau gudang bekas orang tinggal, karena dulu ada bekas ternak ikan seperti itu ya. Dan kita coba dengar suara dari luar, ada suara aneh, dan kalau kita masuk ke dalam otomatis akan berhenti. Nanti kita tes dulu ya. Nah, ini dia rumahnya seperti pekong. Ini adalah tempat bekas santai atau apa, kita nggak tahu, nggak ngerti ya. Di sini banyak kolam ikan, dan di dalam, nah ternyata di dalam sini masih banyak ikannya. Sepertinya ini rumah tua yang dulunya ada orang tinggal di sini. Sepertinya ada tempat tidur ya, seperti ini. Gimana ya kalau tinggal di sini, kalau sendiri gitu gimana rasanya. Dan apalagi nggak ada lampu ya, ada lampu pun mungkin kita takut juga. Ini bekas ikan, ini ada kolam ikan, dan ini udah nggak berfungsi lagi sepertinya. Yang kemarin kita datang itu ada suara-suara aneh, dan sepertinya
Ini ada kursi atau meja santainya masih ada. Ini udah mulai ada suara. Nah, kedengaran nggak? Kita coba masuk ke dalam, lihat apakah otomatis dia akan berhenti. Tempatnya mengerikan sekali ya. Ini adalah Cidayu, Taman Cidayu, dan di sini ada buah kolam dan di sampingnya ada bougainville. Ini di sampingnya ya. Ini lokasinya di sini. Oke, sampai di sini dulu perjumpaan video kita kali ini. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Selamat sore.